Fáilte go Páirc na Lúthchleasa an seo an gathead ardhacha agus Cluiche Ceannais chun McKenna idir na cuasan Doire agus Tír Eoghain agus so bailísteach in seo mar bheith súil leis na Cluiche seo idir na cuasan agus idir gira idir an Cluiche Breathnach sola dain siad chun cín go dtíon feachtas stratha eiceil idir dá cuasan go beisiad súil leis an Cluiche seo ruachtan ach mai cinnta neart taithí agus beidir imróí thuirt chun cín mar sin Tír Eoghain iad na gimmert na gandaí bána agus Doire i gimmert na gandaí dearga agus Armagh furin réide dús agus glór árachaí dinta ag Rory Gallagher an trúna seo agus mar bheith súlas árachaí ar a bhuirean a chamála sin árachaí ar na himhreachaí agus Armagh i sin sa gúil mar sin tá ó an Lynch mar bhíonn go honúil chun Doire an sin ní hosín enda downí sé Benny Heron atá tosú cá gandaíomh trídeag agus cá gandaíomh dóta ó Mhacha lína leachúil sin ná na taithí ag bhfuil sé tá Conor Doherty ag bhfuil cúig tá Gareth McGuinness a bheith sé gimmert a lápáil agus bhfuil trí atá Páirc McGrógan a cáibh lápáirce Paul Cassidy agus in réil sin a bhíh Doire sa gríomh an Nora Brendan Rodgers an Jinston tosia a gibh a seacht a gimmert an tosia tá Páidí Cassidy agus is sin sa gáineal tá Ben McCarrollachá gantí ibre de sé McGuigan for sé chuúlín sa Cluiche Ceannais agus Lachlan Murray chun himnarí óga seo tá takeíoch an cí an rád minar lerín sprinta ag Doire i gimmert sa gáineal éis cúlín amháin am siút an teachtain Tráchtaire mar sin fin Doire agus ibrechaí áirithe an nún agus an náil a sin. Tír Eoghain agus i gandaí bán an seo agus don nóí tús bháid níos ácurach leis a bheachtas an líana a rinne siad an nóran ar cháiltead an dáchla fi gúine ardhacha agus chun den chábhan agus tá sé an láidir Páirc Campsín sin gibh a cead captí na fórne don nó ceann na cosantóirí isár sa tí nó ní amháin a Tír Eoghain agus lína leathosach leachúil sin Peter Óg McCartney gibh chuig agus Neil Devlin an tíh eileó don fear a bhí mar chaptíín ar idir faoi fiche Tír Eoghain. Jin Conn Patrick idir de agus Dave McGrew ar a dad slaat. Nu McCúnis an seo in ardhacha. Sin orna bhíonis an seo ardhacha agus arháin dearnach is an Tír Eoghain Liam Nugent tosú ná Dara Canavan sé a gáineal. Ach mar san dúlann seo gúigeola ru deas orna bhíon chachanna. Orna bhíon mar sin casta go deas an sinnig mórú céine a goman áitiúil seo na Páirc agus an réiteir fáhí réid chun an fel cháisteach é sin sásta go an cinealcha bhain tá sé fuór agus thrágur sé tíir mar tá bháiste tíar tosaí agus muide brenn testna ar an 16 bheile táí sin na tíh ná deise go tíh ná léach an réiteir an trúna seo é sin láhil sin chuna dúnan as chun é chábhain agus tíh leis be cem fliún tíomháin agus Sean Leverty ar a tíhheile agus an muir an carú réiteir na Paul Falún as chun den dún mar sin na cuasan tuairtaide chéile agus mar bheith súla go leor daoine caiintean seo Champigny óla na bliana seáte Doire a tháinig beidir níor dúir híón bhí mar Champigny na héireann na bliana seáte a léironn sé beidir an cumas atá sa dá champan seo agus Rory Gallagher a caiintear chuir sé díúisteach ar a glufa bhés ag Doire an teachtain teogain nach an Tír Eoghain hain Doire fós Sáinní a rinne dó agus Tír Eoghain fós sa bríomhraon a rinne hain agus
Marie fall free raib. Arsin. Tír Eoghain. Cárthach Pána. Deire. Dearg. Agus ben Doire gur beidir tús choleisian agus agúte lá parking héidir ag Tír Eoghain. Nimir fá beidir gur Shelleval a bheith cúpla sec mar tá sé fuair agus tá báisteach tosaín seo. Seo den Cian McGeary. Can go léoch ar Tír Eoghain don í Breathnach. Seo ceann na himnóirí beidir óga Peter McCartan. Agus cum up an ró láthúlaí. Pas a go leor clufií imrí ag na himnóirí seo. Agus rint himnóirí don óid maiall cruúisiir chud gna clufií colaistí. Agus Jordanstown Earson als got alle ik met maardig maar zijn rint kan himmer nach wel ervallen ko. Zo, Neil Devlin. Is hier door. Derde, maar je should another see sheer. Man Ronish Langhuli. Plan John Keen is gone more in row again. Captain California, Páirc Campsey. Dan we've had a roch. On corn the smooth Gorsi Pellet, Breathnach. Agus Richard Donnelly, Imnory dead fad. Still a Hain, agus Escuil Cad got Tír Eoghain. Shevna Pelachunian, Country Bud Strastag Richard Donnelly T-Velgan Vark. Agus Lewis Fiend Thompson, agus Sunkbug, agus Rater. Well, into a lower shot, that's a long tossach. Sunkbug and Jin in Heish and Fell, agus Heish and Fell, agus Keen TV Falls into. Agus Shane McGuigan Vian, the Noy Tushit, Larissa, Christy McKeig for Corta Darug. So Cluiche a gunne an dún. Sin bhéisi gur bulle eile sé Peter Eoghain Cartan a gortaí. Dógan beidir go méich méid sin a chusteach beidir bheic mar cárta buinte. Agus tá nóid na náide agus na cuasa béal doris agus cárta buí fáte. Anluas a Cluiche ag sé McGuigan Captain California. Agus ní dóm goil searamh na pelle fáte ag Tír Eoghain. Agus moet ik het Cárthach aannoemen. Tír Eoghain komportig. Agus Devlin, Shane. Agus wel Tír Eoghain na Páirc. Agus Tír leis tá feargadach ní mór Grammy Rollers National a Shane McWilliams an sinna swatro tá ag gansaíomh a dóiag. Cha fear ergil Ciarán na Cartan héis go leor pellal. Nancy Fós Cárthach Tír Eoghain beit mar chun tín Jacob na Shane an Jota Monroe gunne na gaithe Monroe ceann le cúis na broga sin níor dálainn seas a spás tenta go deasig Tír Eoghain sin nach níor sead ná líor chuisteach lábha Matthew Donnelly agus achtar sé fáit an Doire aige chéadach chuin muid íireacht ar a laig kick fada sin an Liam Nugent sin ibre fiche sé hain gosneachan at Derek Hanavan. So there has some Cluiche. Nishta Shanti Tír Eoghain se chochan cín. Tenta go násan Tamsig Devlin. Shear agus ul chance score and Sean ní dón go méid beidir gunneach triste ní se chuníiste a sé Peter Eoghain Cartan hug fí score. Ach ní bhaid le can Kilpatrick an ceann sin chuineáiste tá nó réal televíg Tír Eoghain na rúisiid Cluiche canis na héireann. Ach nis cin chéadú deirenis gur beidir onsaíal agus siad chéadíocht tacup. Cicamach gear tuci gore an Lynch. Ben McCarran don noite gansaíomh de dé. Oran Lynch, siad na pelle fós aige, siad a Brendan Rodgers. Dó faoi ceann na léochra a bhí ag deire. Tá nó fear tá beidir chu comósach leis a gomán is atá sé leis a bell. Agus Nistá McAvoy. Browning give it 3 a cha gansaíomh a dó. Spás aige pass das hada le Paul Cassidy. Cassidy luas a luntí seag deire. Can chéidir with all an keen. Chuoine McGuigan tar free, pass love chance to score, pass all in Shasta Spórt shot, will chance out score tá. Agus Niall Toner, Baron Dahat slot. An immer sig dead in chéidir. Agus I chéidir up chéid score a cup. Agus chéidir na Mhacha. Se chu cín na dún. Agus beidir se cuiinú chúl simú an seo deire nó sa rin siad ó an Lynch tá se ní hain bhfuil se brúta suas tá se still lá Páirc ach fada hains cúlbáid a Tír Eoghain tam sin
agus an brise crú take Tír Eoghain tenta go mac up nista seanta go runsaí tenta go man sin ag hamsaí chéadú a cáil teige agus an réite rá leis an Doire airí agus seanta dead inis tá dar globin sin tití I chéadú se le Páirc Cassidy the yard stas stach father le fair slacht nein captain na fórne Shane McGuigan agus sida fair swatra Oisin McWilliams agus tuach se father ó an Lynch sprala Lynch on Armagh comfort a líróid agus well ní dés go comfort na neart boss ige Count das Prabanjishin Gadas come McGuigan ach McGuigan tog an num cosh céimní cosad báid ag Tír Eoghain tamsin agus ríist couple of the tarlunish go nimmert as nimmert in shop agus well da noi hashe da chéide sa glyfa críomh an bíon Tráchtaire agus deire a wadro aga Tír Eoghain agus mai cinnt go chorta se sin Tír Eoghain na gírínis cún go mága dí se give it a dóégan sin fecinn sipa Tír Eoghain níos cún an siad na peirg das Nein Defferb Kernan Srúr gúnaín seag Tír Eoghain tíobh shot I Hirgan nimmert Cionnaith McCarran agus tíobh leis Páirc Campsí Donnelly leis an lán tosach deire comportach leis na tacticí seo Cárthach gur éala túiste an ceart lína ceart cúig a charíos caithad Tír Eoghain filmach Cionnaith McCarran machfad le Hampsí ríist McCarran na give it a dó agus Hampsí give it a ceg a leor se fáte go se Brian Kennedy chéidir beidir Kennedy feciain sa glyfa seo se a Matthew Donnelly fecinn se spás de hol hípal éidir an tamsin tenta go bdeasa a hol hípal le Gustantor McGrogan sin a tastan ut na tactic se úsad bhfuil sí tá sí sin an áir tá sí dáteart ó an Lynch níor se cínte ún seantan seo níl agus níor ó an Lynch cínte hín gan sin se Richard Donnelly chu sus an éire agus níor se an chomportach ach deirenis I géadú lo agus leis sé an tíobh seo tá Páirc McGrogan pass love Cluiche de staff fair la Páirc Paul Cassidy Clay se díach leis ganchin seantaige ganchin mi múar Paul Cassidy agus coolball in Tír Eoghain chu se fadnú de benny Gallen ach Joran tu se fad tam se tá Oran Lynch coolball tíirech Níl le bailach fi se Ceannais mac go an na Páirce lámháin de go man sin tam sin ag Brian Kennedy agus kick here agus crú teige lámháin mín se go man sin le Páirce Brian Kennedy give it a hocht agus fartríach Richard Donnelly give it a 9 agus an fellig fair Eden Dark come Patrick ach focus an sinna agus rís deire sí siar tá sé de fáil Shane McGuigan leis sé go dtí seo agus go leor daoine cansí beidir an press sinnach ní mór an fún ar Shane McGuigan ná deire leis sin íana go dtí sé fáil lína ceart cúig Hampsí ríist spás croí go deasan sin ag Hampsí Not vín spás a dúnsa agus fáte McCarran inis Still Tír Eoghain beidir an tíobh se go Páirc Al Devlin is a girl on hípal Ben McCarran Leis tá seansa beidir Tír Eoghain éala tíiste go nína Cárthach a cúg sin Caiisiad Armagh ríist agus a fáte Devlin Hampsí spás ag an tíobh seo maidí nes ar go Richard Donnelly Dig das nish McCarran Fáit le cúna fátig McGeary Tabal years machas a lova fátig a fair hustin sin Liam Nugent who sin harn sastan dinta go Holland Liam Nugent
chud ó an lynch lábhlis ach ní réile se chuine amach agus an chéad scór fáte ag Tír Eoghain agus Doire sé sin go deas. Agus Jenna McCarthy na fóine ar chósóir. Ben McCarthy mar sin fanna kick amach. Tá í bhópaige fáte McGearynis spástan seo ag Tír Eoghain thola runsaí. Donnelly. Kilpatrick Lornach Ashley Donnelly tá se chu láidir. Na charís deire a géalú siar sciúpi sin. McCartan. Let's go back. McCartan beidir in timnor tá traulis an cín agus ag gísú sa spás. Kennedy. Tacartú lá seo i chéidir. Ag Darren McCurry. Eis an ciún go dtí seach ní mór an chance ag imreoí hirón tíiste mór níla. Beidir go chance ag Hampsín seo. Cuoine sé an ceann seo bhfuil le cúis na bróige ach a sé níos good gon tíomh líne agus tá leis nach neachsí amach go chic tíomh líne ach chic amach atá ach tá bhí sin láide go má ní an gúil tí an láidir a chórán in trógus chic amach an seo go deire. Mór an feicean go Benny Hearn fós, Brendan Rodgers, chéic an fáte go sin. Nes sin cantisteach a fád le McGuigan. McGuigan feicean se McCarran leis. McGuigan a casa agus í casa yes ach míá agus chuirse spás go sé McGuigan an tam sin. Fe has súl beidir goach se Harn Sasanna. An imimú. Sin Doire can imimú ar ghuire. Benny Gallen sé gicmach. Fada mac go lár na Páirce. Sathairn Hainsbert a réitir agad tu go songs a dream and Brian Kennedy. Agus kick sérbéis an ghuire. Takar cé bhfuil slú bra an tíbhar go Páirc agus an tíb seo. Takar a bhíide. Bheith páirteas a glufa seo go dtí seo. Eis a leid scóir atá agus an leid Lúthchleasa. Ach chuir se bor faoi bhaintear ghuire. Maidin na sé McGuigan an kick séir seo chur ar tras an tá ruí. Cuidú leis. McGuigan leis a gitóg. Na sí taistal nach ní sí taistal Crane. Agus an síú ceamar sin cure a múig deire. Agus tucha Benny Ganna cholich an tuí fád go dtí seo tá deire brúsús ag gic amach. Agus tá sé de fágal imnóir simnéis ag deire ag Tír Eoghain le sceall an tíbhile go Páirceach an dachar chola fád leis mar tá ó an inch a brúsús. Mach fádach an ceann sin aníntach mac go lá na Páirc einseach go deas an sin Richard Donnelly. Éasca nes tá imnóirí deire tam sin. Tá gar McKenna a chur stop leis gic sír sciúpiú Mark sciúpi agus a réitir Córdead, mar dhéantar sin ríis betú fáil Cárthach. Ach, ciarann se sin gúlám ag deire sí siar don uí neart imnóirí ineasna bheith ghuire. Imnóirí Watty Graham an gláán a bheits gimmar Cluiche Ceannais na héad na marach don uí a bheits beoir TG Carr. Sé Downey a héin, nó Loughlin. Agus an uí Chrissy McKay a héin mar sin neart imnóirí a tiachtaráis ag deire. Mé sé sin Sathairn jogan agus sin roi a lumnach feice mar a seo Tír Eoghain saolób Richard Donnelly. Cuairtú kick here a cha géad sa seachas éidir deige. Agus an uí bed deire mar deime na lumnach agus Tír Eoghain tutá a Roscommon a bhí gimmart sa Gríneachán a réid. Ó Mhacha bhaile sé bell chéidir. Zacrochtín seo, seant beidig Tír Eoghain bhí kick séir Tír Eoghain seo cínte. Tarniú Gandín sin agus Dave Mulgrew ach an réitir rá nach rá agus ó an inch faoi bhrú. Ceann dáin séarchan sin léite ag McKinless faoi bhrú ach kick séir faoiire. Agus ní lech banisteachta agus le takeachta Tír Eoghain sása ceanseach. Tugann se teis an seo go ghaire ach an ceanse slocí súg sa Fáirte McGeary. Céir McGeary roch an cín. Cluiche se beidir réile tosú agus réile splanca cínt. Beidir Donnelly splanc seoin.
Sheriff Cunny Gudasi Tyrone Conscience Trust in the Páirc Hakod Segus Mhic Ekin Mudashin and Rocha Gwyn y fel Tuki Wo Chushkupi and Doire Nish ta Shantic Dere Hore Renzi Cian Liord all and Yachin Conscience Eighty reached and as well it's gas Batahi Tag Doire and shot near the kick Marshall Kid with Benny Hearn Agus Hugshan fell white Mhic Real Tel Aviv Dere Danoi a Rú Crívola na Bíana Cárthach agus a hall going in the Gael Vigla for Ceannais na Hayden. Kieran McGeary. Shad na Pellige. Canter in the Tráchtaire go Shah Táv tuck Híron am Líana. Tasugama. Ní bhain sa go mórta se as sa agus tógil momentum sin. Shantan Chug a beidir. Mar grú a chadís cáilte agus tugann se chance má éilen le deirenis an níomhar teáilta an Shantan go scóráil. McGuigan de go hála ige. Ja lealóh de go hála an sinnig sé McGuigan. Casan Shantan gan se fel sciúpaí chuáil le McGinnis. McGinnis can dá Cheirach. Ag Murray. Chéadíireacht ag Murray sa glufa seo. Úte an cúlí namsú for se cúlí glóte a gunne híróin sa géad chlufa a sin go hála an ar fad ag Lachlan Murray. Agus in chéadíireacht ige agus in chéad scór ige. Agus deire churáise chun cín ige. Can go Luthchleasa a gheire rád a minú bhí clufií Ceannais na Hayden don nuí le rins blianta. Sé for an cúlín co-scór Dealach na gunne híróin. An an bheith agus scór ítach bhín sin. Chan rud stafdí beidir go gheir an tam sin ar dús atid. An chos agus sé sin seantóp. Fád arís mach bhfuil le Kennedy also to Rogers. Did the man sin gan láidir agus a réiteir scail le rion na buntaiste ach iad in Cárthach fád go réiteir mar gan láidir bhín sin agus an Timró Gortaí rís imnaí an náirci chéadach Tír nis nach mé Rory Gallagher agus éis na caint éis an chlufa in na seachtaine gunn an dún nach chuir sé gira seanta beógáil ag na himnaí nach ra céfaí gé cearc an chlufa seo. Ní sé ceir duine beáile. Agus is go tíosteach an an Doire. Agus mar ráfhín cúlín sin for Lachlan Murray. Dimar fáinne sé chéile Dealachan caníalcha úfásach an níos sin. Agus náidí dead taobh bhíán agus bhí sé simúpa cin le Fermanach. Agus an Doire chun cín. Kick sír, kick fada. Agus kick ma stas a spás. Kick ma híocht an chug is deis ag deire. Tinta go mag Hearn, tinta go deas fada le. Cána tosí Helen sin. McWilliams agus a réiteir rá. An níos an cichahhaach an réiteir sin. Acha feici go maige. Gandhi Tarni a lár buil. Agus heapin go comp Kilpatrick. If it's beidir cart an seo. Ach, den is all the fuckers sin go chance éasca. Éasca ma. Ag nail toner for Chúcín ar in na seachtaine. Sé for chéán agus an siú cean fáte aige. Mar sin siú cean fáte ag deire agus toner is a gan sin. Charíist an kick fada. Isteach ag deire tá sé gaibrú. Agus nis brú beidir a híróin a bhí sin leidí agus a bhá se stoppi mar sin cníalcha áil in tein nó dwacha. Chéich an gár tócaí. Agus beidir go bine córan sin go lechbanis a híróin a gaiilú bhil éilú sa sciúpaí. Agus tá siad ggéir an cín seo. Tam shot McCarran. Can't don Cheirach McCarran. Joe Hampsey ach nían didn't shut down the devel. He dólan gur love shot shan fell ach chuoine shed agus tá sé McGuigan gur hógáil sciúpaí. Agus iríis na réiteir rá. Richard Donnelly could stop leis kicks here. Sciúpaí. Agus fágann te sin kicks here ó bhaid níos éasca. Agus tugann Niall Toner nud go McGuigan fáca me seata. Agus an lán tosach na seos deire ní cheach mar chéin stróige an cearú cúlínáil go gheire.
Wigan an éascail a gitó Cairn Tasnan a sin tunda go aige. Chéad a chúlín ó chican na sira go an dún háteán an immert stanoi. Clufa Chríochtna gican na éirice. Agus an bhean sin médínis ag deir go trí chúlín. Agus gan nach scórbáin fáchte ag Tír Eoghain. Cúlín sin for Liam Nugent. Ach Benny Gallen is chuis a gearnú deire tá Tír Eoghain buchaí mach an uair seo tuchas a fada. Mach John Shaston took Brian Kennedy's Rogers suas. Grúteag Rogers in the Gharn agus Shanton seo ag McGuigan. McGuigan is gur casisteach ar gitóg. Mhain leis an chéadúir. Agus gramúáid an sin ag Tír Eoghain cosint a bhád í sáir sin ag Tír Eoghain. Agus gramú dearnach ag Oisiú McWilliams an tam sin. Agus Rian Siminorínis. A budal fi chéile. Liam Nugent. Agus Conor Doherty. Ach an réitir sásta leachtain in Mertz. Ríist a mail seo ag Tír Eoghain tugann seans go riire sí siar. Ceann sin Spórt ag Matthew Donnelly. Donnelly gal suas. A suas Heinz McGinless chama agus sin léite agus fátain is ráise íst ag McGinless. Frontín is ríise cup. Dinta go háling slash céim háling ach gramú láidir. Agus Dorn Dún sin tam sin ag Richard Donnelly. Bhí McWilliams gearil hímpelad. Bhí sé éala hímpelad. Agus feic Cárthach Keaton seo go Richard Donnelly. Agus Cárthach bui. Yeah, don't week mate. Fergal Logan's Brian Doire Brandon Glyph shot. Fí láis ra tamid. Sáin í Ghoride ag deire. Mahinchid fada. Tam McGinless Cluiche agus Mahinchid Gar. Will tagad an brú. McWilliams. Can fada get to the gas again. Fortin strike 9 toner. Tyner dinta go das. This is Shantic Brendan Rogers. Will cool and strike McGuigan. Oh, and Sawwall. Sawwall duchretin sin ag Benny Gallen. Sawwall duchreti. Agus Kroga. Beidir nach an Donchek Mhacha Cup. Fortin Ishig Murray. He's at Learlún. Gary Ficasuas agus an felch na Prabach an Réitar Rog a kick sirves an gade. Ach an Lewis an sin honig Rogers trí a lár. Champass ag an am Carca McGuigan. Ach cúbáda hídóm Benny Gallen. Crogacht hasta shot. Bei Shanton seig fer an dahat slot. Niall Toner. Cudlin na chuds agus le cud rade. Can stuck agus í seid. Couple slot cud dige. Can sin castige. Agus an cúgin cúlín fáteag deire. Agus an siú cean fáte ag fer an dahat slot Niall Toner. Mae Germany's lúth níl í chaláid sa bhí se. Agus ní hí nachhfuil Tír Eoghain beidir an líir de chiiclisnach ach dacrach leach go blán na Páircinis. Agus Rogers agus Paul Cassidy duna go má. Agus dhéantá faoi Benny Gallen faoi bhrú. Ceann fada beidir go bin an mó mar tá Óran Lynch tí bheile go háling ag Tír Eoghain seo Seanta Cup le Dave McGrew ach mí á darúg ag Donnelly. Mar bhí Óran Lynch bhfuil bhí sé tríoch slatamach a gúil agus ar eisnis le Toner. An Cluiche goscail suas go bheith an isis. Toner dinta go deas fada McWilliams í sin ard. Agus ní dónam gúil sí crín níl. Charíist iireachtaí ag deire. Tá sé tar faoin na postaí. Sin chúcín is cur Mhacha Cup. Ach an stábhachtaí go Rory Gallagher go chúcín fáte Cup. An kick amach ísio fad an tam sin ag Tír Eoghain mí á dhearar glob mar tá néichlad mar grún líor sin chsteach an láva bhí seans ar chúl ag Tír Eoghain ach go lána Páirce Patrick tus Óran Lynch na Gharn tá go deas aige fáte leis is ríist ag deire agus Benny McCarran fuin ceann Seanta Cup pass lábh Cluiche tú seans ar chúl tá sí sábháil ítach a ríist agus tug sí amach agus in íar chlé Paul Cassidy faoi éad a sábháil ítach an dára ceann ag Benny Gallen agus well tá Lachlan Murray bháil is cechéanna me cúil an tam sin agus hang sé amach an dáir agus ní roiid le mar sin deire mar fágáil seans ní ar chúl tá hir rob
a hosa se agus hála se mar eall gur an ninch cool bud a mulla na Páirce duran láidir cuachtach agus is smú ama atá caite go gúlbád lá Páirce na tá na chúl hain. Agus nach panisteachta Tír Eoghain tí bheile cuiinú beidir coplónna díthirteach. Agus Morgan agus Doire a can leis na himráin ní dom muis an sásta fi láthir go háras na costantóirí. Ach, mar is táftí rópsún ní cool gate a cubagus. Ní nu mar sin a di muidig le hama réitir fós a bhaintach íirecht iontar i benni gan béidir meach lach na morí díach na chuine sé ísealaí. Tíotarsteach ag go luas sin agus ag an ilann sin. Ach mar chúlbáide jobhála duine. Beidir an chéad job, beidir go níos múna job bháin lenta seo. Níor de chuine amachchas a gúil. Agus Morgan den oita tas na honnadí. An cúlbáide is ahananta stoi atá ag Tír Eoghain. Peter Hart a measna honnadí a chumá. Agus man deire beidir gaiire san a rint himraí don oí bheit hasúla beidir rint gona himraí a bhí a gimit gon ráhile an teastan tricáite. Bhí cans idirhánach na héireantach díotarsteach ar fean Tír Eoghain ach be lads What gréimtarsteach ar fean an gaiire freisin. Agus tá mai cheap a gúil penny gan an gortaí go bheith muid beidir dúir sé chance ó dóm go dúrad tá mai cheap a gúil. Ach dóg sé chance ed agus gortú in se sá hábhálíntach le férdró. Agus well an chéad jamtanta aige ach tá sé gortaí agus dói tamse bliana ní bhéh bhainisteir gur seantógeal agus nó tá fearnas Niall Morgan ad a mínse. Agus tá sé roisteach sa gúla go beidir gúteach se le Tír Eoghain sé gicamach mar tá siad a múncán. Ní gaiirí lóghadíide an brúsinún presentag deire ar a gicamach éilehhaid agus ó an lynch tá sé i seasa a lá Páirce ach tá sé teorúcha le thuirt. Agus Niall Morgan ní dom gur ceap sé beidir mar sé tíosteach go seo agus tána mittógaí ar faoi aire. Fearla don oí is iad an dorc. Agus beidir tean an fésa chuir gicamach an chéicián tuga sé fada agus ábalta sin íana ach go lá na Páirce grúteach an chéadú a ríist an brise an grúte ag deire agus tá Tír Eoghain ná na lábha chu réad ach ní sé donna rútal agus Garth McGinn leis ríist agus Paddy Cassidy an seo leis féin. Spás ag trách an cín. Fanna sé le cúna bin a passas a chasár agus bhfuil Conn Kilpatrick tíochtarsteach an sin ard. Ní dóm le bheith fér go Kilpatrick gur méid sin Ceannais ach gramú ard. Agus ifir dó ceapin ó McAvoy a bhí an. Agus feic sé cartaí an dár faoi don oí. Bhil bís dúisce go leabhann ifreach iarraí ar an ghuiide. Mar sin mas sem cuatú beidir Benny Heron ifir a tríd agad head. Agus Garth McGinn is agimar cumá ifir a cúig a cartapuí. Agus is písa ó bhí seans ag Tír Eoghain ghuiide agus anna dí tíosteach go Tír Eoghain agus ceapan gur ifir an ní Richard Donnelly tá páirt na himrágeal agus sé agus Peter Hart ceapan dá tíosteach agus beidir léironn se sin an gá atá ag Tír Eoghain sa glufa seo. Agus ben Dúthair agus Logan ní siad bhád a fannacht tríocha númad agus Peter Hart iste. Ach seo de réalt deire mar guigeann. Copplas le chuidíocha. Ceann sin na taistil nach tá sí ard
agus Clay agus ní sé McQuiggan sástach ní dóna gro sin ar an testan na garcho mar sin sé cín cymúil deire agus céigúil deire bhád ní sána tírón a géad seo ní lecha cheir a chúlín atrab an Morgan a bhreanúach síos lá Páirc cin se duine be Andy Bond seach Tír Eoghain agus an ceann Don Seirach ach tenta go deas faoire agus an tá deir le Morgan sin fáteag Monroe agus Ashley Morgan spéidir cuideach se le Tír Eoghain gohfuil Morgan compórteach le líor dróchan cín tá dean se brúsúas sa géad a bhí siad sí siar ach leis sé man seo a Ciarán McGeary Hampsey gus gan chéidir le fada tá Tír Eoghain tíiste go le chuide Nash McGeary an hína dó fáte aige ó Mulgrew McGeary fáte den ginn tíocht a róling Liam Nugent eftir fiche sé for í chéad scór agus an 10 scór for Tír Eoghain go dtí seo Fertan an scóral agus an cosint Peter Hart Donnelly an ball cosint sin thusan is ag deire agus cai Tír Eoghain núnsanál bheith se bhd ná pócabeg spáisiáil beidir mar spásan seo cúb cosint bháidanta agus an chosint an sin sár chosint faoire ag deire agus well Tá se bliana dechar scór na híú ach nó tá cosint mar sin closca bhí an faoire denta go áhaige agus dúsaide an nína cúl mar cosintar sim leis an tam sin agus ó an linsetógan ceann sin go sciúpaí bhádó ééis go bhéidir go réir an tam sin fáteag McAvoy tá spás aige Éit teolas an cín agus tá luas aige McAvoy cuairtú cúna tugann se pasfád le Murray cúnú a Doire cúlín am siú bhfuil agus a sin tinta aige bhil tan tógan nach seo má agus an Doire cúlín fáteag lech le Murray agus an séú cúlín ar fád fáteag deire a cha mullairt go ón McAvoy sin sé an chuir ruú réinar Morgan, sé gear tu sé fád a bit an tam seo ní mór an ró aige agus tálas beidir go réitear tuúpa second meis aige fád a haintin ceann sin Joe Donnelly in le Donnelly lábhach leis a grúte a Kilpatrick an tam seo go chuide tá Nugent tíiste ach plamatí ó lábh Nugent agus na kick sir bheith an faoire agus le bh fér go Paddy Cassidy cosint bháin sé hain leis an passion a Armagh fear leis Chlachnail donmhaí agus na cuasan an gláán a gimmer tu glufi Ceannais na héad an márach fá se da Niall Devlin agus Monroe an chair gór Ca seachal siar an tam sin agus Gansi Tarni Tír Eoghain máil go dtí seo le Cholónsaí le Donnelly agus Peter Eoghain níl gaiirí lob chuir na tíiste an zón scóir lei sin go dtí seo Antas Donnelly Matthew an tam seo idir gur kick sé ar bhela fáteag Devlin slucky so san sin gibro reide fáteag Donnelly leis tá lealah agus tíor Carr hímpel an tam sin agus a fáteag leis an seo ag deire agus seantaigh McCluskey tanta go maiid McCluskey an tam sin ag Paul Cassie níos tá luas lasach le deire Aon lo in féile chuirsnach fáteag McGuigan fannach le cúna McWilliams dúir sé leis go McGuigan ní thiúra níon se sin dúir se go nádúir sin nach an gláán sin a cha Oisin McWilliams ar an trasnán agus bhain stíl difriúil beidir sé gan sin bhí sé díra chuile bhí fearhírónta trasnar McWilliams ar an trasnán agus é uormóna an friontaí sin ag deire
a fága Gúilchiasan sé chúrich an cín agus be chéan dú magam chúta gortin tein te géad le agus ceapin is fada le Tír Eoghain go meisidirste sa siomí feiste an Seán Ardwacha mar cholínháin fáte cup hís genúmad is gan éon scór fáte cup is maidir mar ní a rís an choláide sin mar bhfuil se tití agus den cic amachil sách fada an ammantíoch ní na gairí lo sef na pelle astú sách skippaí agus mai hepa goil siad beidir cuairtú euro deile agus ar Irón cuairtú lámh a cheapan gúlainn agus sinna beidir tíann fin na cluichín teachtain seo bhí Cluiche ar bon agus an cluichí sraithe agus sinna tosach sinna Ciar McGeary a réon de leníomh Tír Eoghain Ciar McGeary cháide a tá McGeary láidir heapan de ceart leor agus Lúthchleasa san gúlainn bhirse agus Morgan tuairteann féilró be nach bin an rud is áró is ra gortaí McGeary neachtar aí Hampsí na Cluiche rí steide sí siar chuna imreoir steide sin le hain Hampsí ghulch an cíneach imreoir hain sa mulacha seachas imreoir ghill an tamsin McKernan agus McCartan agus duine tíbhéile an fácht sé fáil na pócaí a tíomhlína Dacochtí spás ó níos tá spás an seo agus siad McKernan ghulch an cíim le ceann sin ar clé ní ceart a get a leithfar sé steach san áteart san nulad ceart Michael McKernan ní roiid leis agus an second a bhínt an euro dimí tá deire brútamach agus i brúch an cín agus ó an lynch ó an lynch am sin se an lácholaí sinna Páirc McGrogan agus má closcí is le sef na pelle agus is seantig deire is tógeal Tinta go deas an seo fátig Paul Cassidy an stocí tarne suasig Paul Cassidy Jord as lámh agus i fi sé ráise Rís deire bhain ní sé go McWilliams fu an cúlín tearnach sé a cuppa sellh sin astú Nis McWilliams a rís feartíomh leis Deire tóiste rá beidir scór na rih le hama McGrogan agus tu sé amach a rís ná hosa siad agus Niall Toner dam sin na cic na sir Rogers dinta go dasig Rogers an sin fannach le McGuigan Rogers McGuigan cúlín snach néil út an canchin crín híl mí á ceart agus an bhirtin bhain is dóigh bhfuil an nasca atrab níomháin sa glob ach leis na cumán chumá ach Brendan Rogers an slash games I get an decar a stop agus bhí McGuigan sé tíma sé gan sin ceapin scear bhain ceapin an fadóg seo le ama agus bhil tá ó an lynch a cá méid an am le Páirce agus an gansaí duhir i cheappa go béidir go bit an Doire réitire fhín stáid seo agus sinné le hamar sistein inseo a bort na Lúthchleasa agus ní lentar faoi ach ní annach éon ar an bháin inseo agus deire ítanach an cín agus choíide a sábhín sógatí seo tírom tíach gotí seo ach feic mar leúil sin ná heat ras sa Doire le cuairláide na go deire goisteach dús Tír Eoghain fat mar barc a fan nuad go siidirsteach le hamann seo a bort na Lúthchleasa a glufa Ceannais corn bhicine deire ná de 7 Tír Eoghain ná de 1 Chuoin McGuigan tar faoi pass lámh Sathairn scór pass all in Spórt an seo Lúthchleasa scórtá agus Niall Toner fear an dahat sláí Cabra dhéras machchas a lámh fáte go fear a hosan sin Liam Nugent tí sin thar an trastan dinta go hálan séireach ag Murray
Chéadíireachtaigh Murray sa Cluiche seo. Út an cúlí namsú for se cúlí glóte a gunne hírón sa géad chlufa a sin go hall an ar fad. Gus a seantaigh Brendan Rodgers bhfuil cúlan seid McGuigan. An sábháil. Sábháil do chretin sin ag Benny Gallen. Sábháil do chreti. Seanta go pas lábh Cluiche tú seanta chúil tá sí sábháil ítach a dríist. Agus tuach sí amach agus in ar clé. Tugann tre pas fad le Murray. Murray cúnú a Doire cúlí namsú a bhfuil agus a sin tinta ige. Well, tan tógan nach se go má
Sin Tír Eoghain tuí Mhacha ar Páirc agus Doire mar bar Cionnaith agus mu ré an Doire leanse Doire chun cín de 7 ar nád a híon agus na gasúd ar fád bhí ar Páirc ban súp as an líche agus idir ar Páirc a sin glanta máiste glanta bhí ainig le hama agus be Tír Eoghain is gimmert leis an Luis a Doire leis seo úte ná couple of score beidir lú am siú a bhearna sin taid Doire go dtí seo Did go má lá Páirc in is Kennedy Rob tús má chéadí ar fada tinta go deas Stach fada le McShane tucisteach ag na hama agus an ceann sin grit a go chuirse ar chléagus ar fóríd agus Colin McShane tucisteach ag na hama go hídón agus go chuir a háchar a ceann sin go searan san léirín se sin beidir nach chun Tír Eoghain gur an Cluiche seán bháinna cháile sin rud bháinna beidir gan nach cúlín am siú luas agus choras difriúil a cúblis na cic naach sa Doire seo Mac go lána Páirc na fidhór gáardú a cha sin grúte ar a talann sé Doire a chu réitear rá go cic siar bhíon agus an bhreatha seo bhreatha nach lenta Tír Eoghain agus imnoirí Tír Eoghain go bhhaid níos mú fuinne bheith cup an seo hána héint sa Doire Tá ná sé stach Peter Hart tús bhíar an chéad le sé McWilliams má sí McWilliams do gortaí agus bhú sembre sé ar swatrach nach Tír Eoghain tuirteach na bhóra McShane tucisteach Peter Hart tucisteach Niall Morgan tucisteach Tá mú rá bhí mar hí danní caint faoi momentum a chrothú an riana rud nachrach go gurn McKenna an bliidir caiite na cháilte go trom chuneir bacha agus an cábhain ní bhí sé ggéirh cáile go trom a na cuasan gan Doire Cluiche chéile as trí cín Morgan mar sin agus gírí le sé Hamsaí mar sin feice se beidir na heimnachaí mórnis ar Fennel Tír Eoghain agus Ed Páirc Peter Hart Spás Eoghain Kernan Hamsaí Fuil se ceann sa géad ní don go réile sa Doire le a bhí sin is a gáardún seo Niall Morgan leis sin Gandy buí sin Tíomh leis tá Devlin an seanta teag Devlin leis a gitó gí sin Schult Harsin Sastan scór deas tús a bhád níos áirg Doire nuaigh Tír Eoghain agus ní annach an Doire cúlín fátaigh Tír Eoghain nach chéiche fátaigh Niall Devlin agus céigún imirt ar fád ag Doire sa géad le sin nach chúlín a bhallart in is Doire le tá Morgan tuci Mac go lána Páirc ceann se built amach go lána Páirce ag Gordon Lynch gur Brendan Rodgers am seocht ní leis a fátain sin agus gremú ord ar Conor Meyler a héana haicisteach le hama agus bhfuil leis tuci sciúpi Nathan McCarron leis Nugent for the chéad scór up ach Devlin for an Doire scór sin Meyler tucisteach McShane tucisteach go Tír Eoghain agus Géir gáil up Géirí Mach fada McShane ar sin ceann a chéiceán na mú i ceann is éascach an ceann sin go hálan ar fad ag lántas a Tír Eoghain Colin McShane agus a siúlta agus tá Tír Eoghain dúsí sa Doire seo rá chúlí na cup agus in ispéid go bheicach muid comórtas Brúna seoir an Lynch an tam seo tuig sé fada amach gur McWilliams amsú agus an ceann sin léite tá sé léite McWilliams faoi bhrú Nathan McCarron ní ar mór an ráig McCarron a Harran san talna agus beidir bheicach muid Cárthach Mhic Rís na hagus na coolbodies na rúltar suas má airí net chultaí stíghó sin tá seansnaí an seantainna síiste Ben McCarron brútamach agus mar gcuigeann an lán tosach fannacht tíocht láidir an sin tá McKinless an fellador an McKinless tá sé slocií suas ag le Tír Eoghain agus an eistú seo a grúta cup
agus tá sé róla go Tír dúsí sa Cluiche agus dúsí go scipaí fáte go fearrta go danslab mul grú McGeary inis Iar dálains das Spórt McGeary fáte gin chéadúr McCurry Ciún Dar McCurry McGeary inis tá dearag le Ciar McGeary tam sin tá Tír inis an bog an na pelle ó bhád ní scipaí Hampsey Ciannse an Ciannse ar yes agus ar fóríl agus sé Peter Hartog faoin tam sin Ráil ceart ach tar mí ceart go le Tír Deiste bhád níos sé haingsteach bhád níos túiscin ná Tír réitir fála Tír hiachtamach agus ní dólam gomach fergalógan na brein dúr sása sé duspanta sé géad le go mó cin comar design Lynch faoi bhrú ach fada Son Saints Donnelly grú tiige fátig Tír a ríist Nugent fála McGeary ag Colin McShane tíla sin áitina tríla ach an Ciannse Mhic lé Péide Mhic lé Ciann Haran Saslan ag McShane ach spáin se an tábhas do bhain leis istin sin agus na seans ní chrothú Shane Chashal san Astron agus go chud chorca mar cín don ag ferbhí gimmert rockar chócaí tata Jakarta eisian I mí leis na hástála mar sin buile mhór go feidirí chorca a bhés a rinne dóla deire an ceann an grúte ag Colin Kilpatrick is na himnirí mórnis go híróna seaasós an seo McKernan ceann eile cup McKernan ceann dáin séireach stachan sin gur McShane amsú praban si go asca McShane Nín se anna marcar rúchtá agus a réite rug gur hanga se leis an íróid ar a tála níális friailse léimtear a léird glúach se beidir kicksír nú marcach trap sí machchas 8 agus deninis beidir caiisiad héanais feagur thuirt go ché coppla an CV ag Tír ó McAvoy clufa mága agus seo Rodgers ní bhí éon trochla ag Brendan Rodgers cumach cin Cole cumach cin Ganzi agus deninis gur seans beidir chothóibh Ben McCarran réitir a go chaise agus kicksír tá kicksír agus fecim Niall O'Donnell takeísteach go réide Tá nó imnoí tatisteach mar a bhí sna clufií ar fád beidir bhí bread na steir seachtainna sna feachta seos na cumarta seo is féidir an himnoí ar fád teach Moscow Turner Láháin Tolkien agus Tarní táidir a réitir agus kicksír agus túir sin an ceú seans go Colin McShane chéan ó kickin na sír agus tucha McShane amach an ceanse hógeal Mún twain minorí donnaigh Tír beidir bheith taithí a cub leis na kickin na sír Níl an dofri Tánaíoch le Colin McShane taimnoí an a thugan beidir ugach go nidan níos mún an scór thugann se drop agus go mín scór sin méadaí se ceanna cub McShane ceann sin pultige agus an ceann sin imi ar chlé agus beis a díach se ceann sin beis a Harbh díach trí cínis chu mú Colin McShane ceann bhain scóráilte ach nín sé a bar ce chartar 8 númed agus man rudí began is tarlú ar a Páirc agus an toid an beidir a dúiseocht Clufa beidir leabh sa géile go dasaigh sin ag deire agus í fátaigh Benny Hearn a chuí fáte leis chun le hírón is tá seanta cub seo McKernan staach go coolan seo tá cool agus í báte ceapa ag deir McCurry faoi dheire tinta go dasaigh cub a chun botú as a kick-amach gear agus lads a réidir rag beidir mar kick-amach agus kicksír an Nín an Cluiche fáte agus iniste clufeine a Páirc an Lúthchleasa agus in Cluiche híana trí mar sin a 9-7 agus ó an Lynch well níor mór na duine agus a géide bhí sé an seasa
Mulla Páirc, ach dynna Mhacha's Doire na, Ceannais Cionnaith, Fáilte Rogers. Well, ma Hastain Tahi, agus Cluiche Zabas, Tashag Rogers, Stachfad and McGuigan ish, before score up shoot, Dead Huckrushis, McGuigan, Rashishin all and Yatashi Gar, agus Lachlan Murray, Sunks a Dream, agus Tagan Morgan Amach, Tal Lewis in the Tyrone, agus McGeary, Tanya Talona, agus kicks here, Ace Gama, agus Noel O'Donnell, Rinyan, Watunchin. Well, perhaps the suit at Tyrone and actually Cluiche up, he would draw basically the hammer. Mhacha Dakar here on after Ash. Agus ní hé go na ríis an áirdaí I méid sin ach luas na himra atá áirdaí go here on. Agus dead when cé go tír in sin na cosins. Tá na seansní seo ach go here on. Morgan, Breathnach. McGeary. Didn't go Margadee shot. Hart. Gearing can all the dash east. New English. Bit weird for that damn shot. Kick out go give you on. Peter Hart Gary Lúthchleasa. Reach chance and check now Morgan the phone you could have score. Agus a Lorna come on. Agus bant an puiteach gan na bróga. Tá nó cúlpáide hírón penny galam in ráthbhail iontas a géad le eis an gurtaí. Agus Niall Morgan takeíoch an Páirc mar sin na bucmhór ar fadaigh Tyrone. Morgan, Hart, Myler, McShane. Morgan mar sin. Balla sin mar bheith soccer ag dead it. Maybe súntasach fí nora. Tá sí sin a brenn green. Tá sí sin go hála ag Niall Morgan. Go hála. Agus tá na fórne chó scóir seo. Agus a brad na súl tá Tyrone. Héis sin bhearna sin ar fád ag dead it. An leidú ar fád agus inis. Tá muid ar eis mar a bhí. Ar chó scóir agus tá dead inis faoi bhrú. Can Jar Tokig Lynch, Tá Doire leis an Thompson, Raitor go kick Sathairn, agus an tála Conor Doherty sin as dead. Mar bhí sé faoi bhrú. Ach an cúil sin ag Dermot Curry. Ar agus sé ciúnach. Jogan Chawadir. Can Damú Láidir in sin fáte leis sin ag Michael McKiernan. Nis tá Shantae McCurry ríis. No, tá sé cearach cúgus látamach. Dug sé chúlín, ní éon spás aige. A sí sin blockáilte agus tite sí steach a lábha. Or on Lynch agus le fair to go McAvoy cosint ma na for Dermot McCurry near chin. Is a cearach as látamach Cárthach Rogers agus fáte McCurry. Rot Ibrahim McCurry sa Doire le. Ach sin fáte na go McAvoy. Queen of good dead Gimmerts. Shot page match a turf shoot. Cassidy and T-Veligan Farkinish. Agus McKenna Cup, Tom Bruce and Damon take Tyrone. Agus die hé gon kicks here brunt take rate achta. Michael McKiernan in runnish. He was al second her truts. Agus sin Garp McKenna. Wat gonna Henry Law nach den Doire in Oran Lynch nis le de pelle. Agus gin chéad rated. Shantae did onal harns. Agus in McKenna Cup. Mar tá sé dús ar fad den seoigh Tyrone. Agus híana trí is cos a dacha fáte go Lynch. Agus le bheith féilte níl beidir an taithí sin ar a mín seag deire le tuirte sneamh sa glufa seo mar atá ag Tyrone agus mar atá dinta ag Tyrone. An O'Donnell tá cí sneach ach seacha sin. Tá an Lochling sé downí ar a mínseach. Bhar an bhharil tá siad gurtaí. Agus well rí galar an nach dógach sé seansa na himnoirí sin. Agus himnoirí eile deirech má cimid le ollscoil
Ola Amórach agus Donnaí Imrí in Glán Gimmert Amórach ama Réitir Cantle Breis gona Himrí na Gart McGinless Cárta Buí agus Cárta Buí bháil ceapna spáinte go McGinless agus níor spáinte tansa go Ciar McGeary ach derin is beidir go bhealach raisiid beidir sus san imirteach Tosí leis ríist agus gaiisiid tosú ón tús agus Gearach an cína kick sé Grúteach Paul Cassidy Thompson agus an Ceannais a gáir dún seo ná an dwacha ní mála ceachtar gan dáirin seo cáil gunne chéile Lynch tá leis McAvoy Clufa Maimrí agus dí seo Nis seansaigh deire Mhacha fada Paul Cassidy bhain scóir sin Paul Cassidy sin scóir inspráideach Paul Cassidy fearlá Páirc go hundún Rogers a bhínt an ach Paul Cassidy a chud deire eisir an cín agus sin freigrama ó Hampini chuigeola agus Liam Nugent a fágal Páirc nimmer an tugad hírón agus ifir fichi cad agus sinna Mhic nab tíochtach John Morgan Breathnach a fada sin an líir nach amach a chamach go Lorna Páirc agus a grúte go héas cin sinna Cassidy Lorna Páirc an Cassidy eile Conor Doherty tam seo Doherty fat le cúna ón McAvoy tar cúna ró Leo Dáil an dintan sin ag Williams an níor an test an níl síoch a se ar deile agus a fáte McGeary agus níos tá Tír Eoghain géalú an bhreanin an cín Lewis an seo mar tá Ora Lynch tí hir leis mar chosan sem leis a chulach an eile Fácaí Spórt an seo McCurry dos a big McCurry maidin leis McShane cínta láh tarní McShane a bhreanú le McCurry agus sleamhan na McShane faoi éire agus bhfuil bhí seantain sinna Tír Eoghain agus Bert gona tosaí beidir le taithí an Bert go breanú a chéile to Garn shot. Agus kicks here to Réitir. Páirc Cassidy falling conscious for a cool gun and doon. Come on, chance to get Eilúch an cín fós the Cluiche shot. McAvoy. Free vote McAvoy to Devlin. Agus Lúthchleasa to Tír Eoghain and Sean Tíb and Páirc. Gimpure Réitir kicks here at top. After Chef Fosig Paul Cassidy Tom shot. Peter Hart cúin súlar sin. Agus well, Lúthchleasa se Doire that shot. Agus rínta in himnoí Tarrant agus Ora Lynch tá leis ó an fósa gimocht agus chuir me gúise dat méidir gansaí in na himnoí muir Páirc seachas gansaí chúlbar Ora Lynch ní dón gúis an kicktíir sin nach fuirse agus deire Doherty ceann daisteach Spórt an seo chéidir Ben McCarn bhfuil Cicéide cin seo ha ceappa go bhfuil agus tá Cicéide géad Niall Morgan agus tháinig sé amach an sciúpaí agus sé Conor Doherty chuir steach an líor sa Spórt ag McCarn chaise agus bhfuil tháinig Niall Morgan amach róláid in an tam sin agus Cicéide bheits an agus ceapan go Doherty hócasa agus bhfuil tíimir se gunn dún rin na seachtaine agus sé fuid an Cicéide rua agus bhfuil is fada ó chunig gunn na Cicéide go donna Cluiche Ceannais chuna down Dína cín séasca agus níos measna seo a bheice a Cárthach go Niall Morgan chuoine a Cárta buí beidir tám se a Cárta buí well simúl go Cárta buí tá mar bheith se a dribbló don an cúlbar eile take up Benny Gannon leis an gcuirtaí sa géide se basically tála Tír Eoghain nach chuir chud imar eile steach sa gúil agus bhfuil tá Doherty rágáil níos go mar guigin so beidir an bhirrta go becaint le chéile chu Doherty suas eis na gimmert síle leachúil ach dag se go séime guigine Ómanaí Pelador hol se an cúil se am siú go réide Niall Morgan sa gúil fear mór ach cruthú Coolbeg
McGuigan, she's a lord, Pesca, August on Cluiche Páirc did it. August at Cionnaith go hall in Shane McGuigan. August well, who should in the kick in the shaft in it? Men kick Erik Kishin Tom with the shrub. August basically pin and fall go on. Shane McGuigan fell. The Connor Doherty, Harry with the tackle fan just Doire. Kennedy also in there. All in your father Kennedy. Turner-ish, Mulgrew father. Oh, probably Machas Costa, Colin McShane, Horatio August Sunks a dream. August Bechant, Bogaman, Shag Tyrone, and Veronish and Leider East, could see Chulin. Nach Intach Roda, the kick in the father, couldn't chill a cluff a bit. August McCurry couldn't catch an Aaron Saston. Fogel see Chulin. Dina Takish Dachan Chard Ardwacha, August Nyartak up the Shasta, Nyartak up Team shot. Hama, a band salt keen to the door that. Can't get our shot each stick and stew. V shot each stick and stew. Martian kicks here and can in return near the Sathairn shot. August name no in the stash tack a load in Hele. And Cliff shot tape sauce. Bottom into the Captain Paddy Cassidy beyond August Oran Lynch. Acham Brew, Egg Tyrone. Kennedy TV one, Nishugas Rogers and Tivella. Kennedy love one, Nachashin Leite. And see if I can get Doherty Easton. Shay, Connor Doherty, Ganzi with a shade. Lúthchleasa, Egg Deda. Should that fair enough, should that Shane McGuigan. Deda Gerailu. He don't go falling chin. Just lucky so say lads he don't became a kicks here and check he don't. Well done Rator. Education. I don't go Heide. Kicks here and the kick him after. August Capin, good all kicks here. Hoort nie hoekschen kicks hier kun je direct. Dat je alle hebben sterk. Wel Lúthchleasa hier on Mhic slashen. August Hickson rob radide. Horatio Robedsger. Hij is kort te kraske varen. Ach wie je hier staat halen. Is kick maar Capsha Bedsger vol dinter. Zag ze maar delle. Ach ja Thomas Scottish zit in de hemel erin shot. Rogers the love one. Páirc did it. Shanta coming to the front scene shot. Ben McCarran. The shot Sasna. And Don Sharon Hall. Fanta Kuna Páirc. Like Brendan Rogers. Felidor Rogers. McCluskey. McCluskey didn't get asked. Spórt Eoghain. Connor Fosa Gimot. Court to pass all in chin. Oh, so well in touch into chin. A Shanton check there with cool and shot. Tall Doire cool like there. Agus in Creachty Kaepernick. Like Ushi McWilliams Viera. Ach on Roho Rain or Shinnick. Connor McCluskey. Shinach Roho. Agus such a real Scoopy sheer. It's a Rishach and Keen. Agus Tall Doire cool for take there. Cool Eid to Forne. Agus on Varnish and made it each cup. Agus on up with Agus in Schliel let's rap it each take Tyrone. Sigla Fisher. Ach Connor McCluskey. On Roho Rainer, Sheikh Rohan Coolchin, Agus on Niall Morgan Pulse Firo. Father Hein East. Agus well, Action Crew Tigger Krogan Shinnig McKinless. Agus McGeary Teftashtach. Agus Gary McKinless, Togsha second. Agus McGeary Rot, Biznachal Tadelish, Vertical Cody Fiera. Digging Jid. Kahani Nismoon, Concha Baited Mach Rimpa, Agus Mach Rob. Himliana. Aha, Cluffe Pelline is just a door that. Right in the job, Mogadisha. Smack the Hunneled, Cluffe. Lynch, McKinless. And Shearley, Saintshit. Fortash. Don Sharon Badlish. Brushin. A died at Tyrone Credit. Credit. Need to the guy Ronish. Fortin shot, Law Páirc East. Paul Cassidy, Franklish, Tom McGuigan. Denta get ass and shot, Shanton shot, like Gramul, Dernach, Shanton try get Murray, Richard on Cooley, and Amshu Ta, Cooley all, and August Data Cart 11 shot. Or Gramul, Dernach, Yappinger, Shane McGuigan if he on. August Beckart and shot Kindaton, Tom McGuigan forced at the Tala. Han Lewis one said that in the Iron Low. On Love shot Chinevek, Crean, August Skippy, August Carter Dove. Ashen Ruddy, all an Ulcus and Chuggerette.
agus Cárta Dubh agus ceapan go Páirc Campsí tán Captí na fórne nó beidir gur McKernan tán agus well Oscar Mhacha agus rudí hall nóchas má deime go híróin agus an obair fád bhaine siad héit rá sé McKernan tán agus an bhearna sin médaí agus tá sé benach níos mú na bhí sé gleama Monróga go híróin Peter Hart Ger McShane amsú an chosan tintan sin McAvoy ceapan bhí an tam sin McWilliams in is sin uair seo sé de pelle faoi bhrúd McShane tá dead inis compórtach is sé ríorad agus well na cool Orange Cluffy tá deargan seo gramú láidir McKinless faoi bhrú réitar an nach chutá Mhic ar is gan sin fáitir as ó an linse isteán cínta McKinless éis sin arnt nuas agus kick sér bheits an agus ó seach le cantle muir tíh lína mar níor sé sin compórtach an sin go McKinless arnt nuas mar lecht ní dom go éon tors fián agus cinnas beidir torsú Tírón an caiise tosú le Peter Hart mu lína ceach cúig Lane Morgan Ki ceach cúig sin chun na fóine chóscóir ní sé bhádachan Hampsí friúil sé ceanta géad lehfuil cean sin Hampsí íireacht eile lé agus íireacht eile fóríil agus bhfuil bhí sé crí híróin anseo agus ór an Lynch ní éon definiisiad agus ní númad nó mar sin fácaí agus cummartas le féil tim líana goil neart scóil de cean sin dáideach sin léitin sin ag Devlin a cha dinta gomáin sin ag Williams dáir agus an tág deir leis tá leabhar an Lynch agus Dramú láidir sin tam sin ag Con Kilpatrick ag Ben McCarran fáte ag Niall Toner Gimach leis deir inis gura Spórt Roger Sleoninse Gramú láidir sin fáte Kennedy steach ar Toner réitar rá steach an 8 thug se rúlinn seachas éana teile agus kick sér eile agus frostachas níos le brala Tírón an obair ar fád rinne sé le héachtar eis agus Cárta Brí go Brian Kennedy Níor dálinn steach an seo Spórt an Jacob Ben McCarran an cúlíine an réitar rá bhil sé beidir cíinear a chúl Fialta sé go dáach an réitar rá Breathnach an catú héachtar eis an seo agus onadí tíochtta steach an seo go réide agus éidir 70 Paul McNeil Tá steach na difir 2 Moshi McWilliams sé me goig an fud an cúl ón gicéirice choí a dar an Cluiche as a dáile agus ónna déile agus fearle tá neartta hí teachtasteach go híróin agus heb go Frank Burns a tá teicisteach chéadón dí teicisteach agus Ciar McGeary fá go páirt nimra feici mé gimochta agus Dermot Curry mar sin go thug Fergal Logan agus Brian Doire thug siad fin Cluiche rútal ach tá sé de baint amach beidir Páirc fé marínis le taithí Ciar McGeary agus Dermot Curry an dá chúl McGuigan ché cean agus McWilliams an dára cean a chu dís crothaí ag an rutharéin ar sin rinne McCluskey Wigan gur cean fád a chuisteach Murray gáir dúach a titanse mí á ceart leis an dó gannach nach le Murray Tírón caiise beidir cúpla scór caiise cúil amsú le héanamh de ráiste glufe tíocha nua Breathnach cartain sein Monroe Gera McShane amsú fáte McShane bhfuil seint a chúil cartain se ar a gitóg
yes, shut up, Shaw. Agus well, Bates go Woolcheck on Cussentory Rede. After Carl McShane, Heisha Gorhonic Shashtach, the Shash Cooley Namshu, and get Seeking Correctly, Con Yesh. Agus ein Lyle, when Vasha H3 and see in the cat Amshu. Spawn and Chant Don Chair, a one listen Chimmer Long Tussach. Agus in Todd Dargla, dead in the scooch, Coolish Dach and Chin. Mar horror sin, Niall Morgan. Can't ask couple nummer dachin. Can't sin a clay. Agus fóril. Agus Dímach Niall Morgan. Agus sin immer twash na fadig Tyrone. Tad a gá war a cup. Lynch, Con, Lynch. Dinta go dasig Lynch. An gydyn chase can Con chin chod on. Yn eisiau go das. Fátig McKinley sydd eist. Benny Hearn. McGuigan. Derin is cwnial siarad y pellet. Nient, effrwb cyfamach. Tyrone ffos gymryd a chyrem yn o'r teug. Agus Benny Hearn teach amach níos fuide sa Doire le seo beidir gur siarad na pelle all. Páirc Cassidy Cluiche Máimní go dtí seo. Ar a seachtaigh sin Paul McNeil tá Císneach go réide an mhaith dar se go leog na himhreachaí sular os an Cluiche seo. Is rud amháin beidir ionad arú a himhreachaí. Agus Oran Lynch, le Shane. Agus is súntas a mid stúrú íon Oran Lynch gan kick amach an dá híomh. Agus ó mac a bhain na seama ige sin. Her wachar a fialta. Seanta cwm fach scór íntach an Jacob. Fáte leis aige. Much an coolí am shooter an pass das agus an trio cool agus sin shame or chomortas agus I creachtni fuiere agus dinta das ag dere agus well tá sé gimmer gomas a glyf shan nína dar fui agus ibre fiki héan for an cool chin agus well Tír Eoghain inis rudi titma te chéile go hírón agus well frostach as a bant sin go David McGrew agus bullen sin faoin taobhlín sin ach cóirt álinn sin ag deire ach bé Tír Eoghain díimeach go scríúisteachid agus Niall O'Donnell níor seáil ceann sin na churmú agus ach leanta Tír Eoghain is a fágáil náit an nó feici a cup tríon le hína cúig agus minic is cíonn sin sneach trí chúl O'Donnell, McWilliams, agus don óin cicéiric sin ag McGuigan. Agus fearhfuil an deire job éascach bhí sé súntasach, Páirc lán tosach, lán chúlaí, siad an chrúnspás ar íist, McAvoy, lán nach an. Agus McGrogan. Derin is a spríl in the gorsin, mar imún siad an Norris a gríomh, McGrogan fós a gimocht, Seanta ag héin ar chúl. Coolí na Hogan Chen and the Horan. Agus níor sé Gearan Count in the hurt way. Páirc McGrogan, Rowney give it a shaft in the shaft and a give it a three. Tuir Green, Inish, Agus my derma. Tír Eoghain, Agus Lúthchleasa Tír Eoghain. Dímach. Beis Dímach agus ní hinan torad beidir a tawob. Cholisteach a glyfe. He's about to heat and Tatan Jugan Euros come on tonight. Was come on Aiton Cluiche a raid kun you Ben McCarran for Goggle, Morgan Fada, Doran could let Brendan Rodgers and Thompson, Peter Hart, girl she said, Hart against Cassidy, against Hart to Bruce and Rossa, against Lúthchleasa dead a foes, the Gar Gunt, go capture group Podgy Cassidy, Bidget, he can kick, Tíblina, Hart,
tu sé fada McShane iste in the carna ge McShane agardú a chasin léite agus a sin éascan sin ag McGinless tá McGinless choláit ar fada agus Lynch agus O'Donnell for an cool níos túisce agus Oran Lynch tiacht amach agus well an tamha veltin agus deire a sprí leis na górsan agus Tír Eoghain man maidime tuair sé dáiad Ross Cumann an teachtain Teoghain Charaim modelle beidir me se dímach de cool a géil siid McCluskey sé chrocham dára cool Déhann sé seasa agus GAA Cup Dír chu sé fell ó McAvoy Sínú a gamchút a gorta bheith hain agus mín timnoirí fóta éachtarsteach Tá cuine na himnoirí nachhol ar fáil ag deire an trúna seo idir himnoirí club agus í McCabe pamá na Lachlan sé Downing agus na himnoirí sin tá gimmert Harcían go chumann Watty Graham Seo Brendan Rodgers seach fad McGuigan cúla am siú ach ceann sin ard agus gramú ard gomáin take isteach sin faoire agus sé McGuigan gortaí sin an sin rudanis nach Rory Gallagher Luma cumann Watty Graham agus beidir an club is good a hob Schlacht Neil bhirrta go gopa slávy chéile Rodgers agus McGuigan captain na fórne sé bheits a gardú chupan ní an dó faoi bhí an chopla númad agus Corn McKenna go chuire sé blian ó bhí sé Cluiche Ceannais agus tá greta go se rábhlíon déag ó rúise da agus Benny Hearn tiat go Páirc agus idir fiche tiat stáisna Anton Toll agus réitear Christop goána se gan himí ar fad sé Páirc ágáil tá sé fad sé Páirc ágáil ach heapan gur botúna sin seach sé duile an réitear agus bhfuil Colin McShane agus bhfuil pullse dropkick i líróideach sé McGuigan hééis sin Páirc ágáil agus go Morgan siún bailcha fad deire tóca sé go leoras tháinig Tír Eoghain in eiste sin ráirta scórála sin nach an seachtú númad deire bhád róá Burns Sludden ar chlé agus a méid ceann chuir ar chlé agus a fóraí agus bhfuil ach leanta gaide idir friáire nangabhráire a chuide cuban sin agus a tuaitaíoch go níireacht ach go leor seansnaí mú ag Tír Eoghain go háirid na haing siad ar eiste go fe agus an Lynch curtú líróid is tá ráithán aige scoirhain ceapain an ada Gearnach Fannach leis agus óra leis a fannacht ach ceapan go réitear fannacht a beidir báirta ráin eile Jetta go hálinn sin McCluskey Fágann sé fearr hírón agus chunar mailin tí híró McCluskey fós gemacht Rothrain ar ionach McCluskey Conor McCluskey fós gemacht man an scór am siúd seo a mí leis KTV tar se bail leis fuair sin díor tíiste le hain agus bhain ní stop se agus sin nach rohann ceann na cúl go réide agus is fiúsúla chuid amach go bhar se ríist Conor McCluskey mach le filt a rolchan cín th bar a sin néite go deas cos nó réidir sin agus sin é bú a fáteigh deire agus siad atá sásta béidir nach chuide mór is an mú fuair se an nora sa gríomh agus donnaí chuiste ra chúise críomhála ach bíonn siad sásta gúnaí Cluiche Ceannais a rútal sa gúige se agus Cluiche Ceannais a gunne hírón béis a sásta le rud a bit agus túir se dói an tetan teogain béis sé tamála gunne limnaí donnaí limnach a bhí Cluiche Ceannais
bheith a raid a chaáil gúine chorca mar sin momentum ag deire agus ráteigh Rory Gallagher Cluiche gira tardú céimis na bhaintach sin chéad spruc bheits aige tá nó bhí siad híos an sinnaríne dónara siad ras cumán agus gáile hain níos agus an búis na bhí gáile ná ar an bheith an nura a cinnte sin ach a bhaid níos mú dinteag deire Eoghain an clufiil le cheans na héad an frisint ach túsmáin leanna hybrid deirtar agus túsmáin fud an Rory Gallagher agus na Cluiche trí cín ar fáta dáile Mick Williams McGuigan ar dús is go géirice agus an sin 9 dána chur déire le sigla agus bé Rory Gallagher sásta a mé na himnar yellow be Chrissy McKenna as níon do faoin test an tugan mé lads an glán an as tá Brian check a horse amádach an Cluiche an tá Beo ar TG Carrs Cluiche can seomna don nói Seamar go bhile héil ar dús a tartáir chu cholan dú láí ag an sin Watty Graham an glán ar tartáir ceil mar chud na crocaigh a chanocht deire róa tírónna bh feartáing si as agus sún sa thug si de sneach na buicmhóra agus Peter Hart, Conor Meyler, McShane níor an ráca ba beidir Niall Morgan hurt isteach sa géide ach bhí sé díach gur scuilte isteach na Cluiche ar fad sa dáir sin Tuair sé dáí a forta híd an tacht jugan chun mar cumán agus Harbh táhacht dat na clufií Lua sin rinne híon ar aon rinne le beidir róstal agus tuair sé dáí ar an Davy Burke beidir rud is táhachtaí gon dá fanal seanis go na himnarí tá gimar le cuasí Cluiche rinne seachtainna agus chuide go déhann gimmert márach don ní rimmer siid ní rimmer dar Canada National gimmert márach ach noch leanta agus loch takeíocht an dáirin le bh feart mór a Páirc agus sé McGuigan sé sin captain na fórne fear leat néil agus a bruntfur an corner agus a mé na cuasan í beldoris mé siad na gordú corner Páirc a chrócaí mórach feice mo lein an dochtar Patrick McKenna anseo agus go leor dína caim faoina comórtais Lua sean na comórtais a víns na cúgaí a réon cheanna le corn McKenna í na fórne dhéar mar beidir go siad fianna gur rotalach bín siad ní siad gur cáilna chéile agus tús mácab agus nach níos tú go únaáil go réide an dára cean déag a chécheán ó 2011 Tírón rúisiad san Communica fiche 9, 7, 6, 5, 4, 3, 2 mar sin seantaíag hírón a se rutal agus lucht na himra bruntar dúsacab agus ceapan Garb McGuinness a fur agus Paul Cassidy tá rannaí mar lucht nimmer lá na Páirce go réide agus an gradam sin grúteige agus mu dí tíirech fáis le sé McGuigan bul suas agus an corna hurt leis agus tá bhd a corna grútal go a chundé gúnaí agus corn leis méid an sad agus sé Ciarán McLaughlin uchtán cóirle óla a bhronnas corn McKenna áirithe Bank of Ireland seo ar sé McGuigan corn atá an seo 9 sa gúige seo Ciarán McLaughlin a go buchas an sin na réiteoirí Conor Durnan, Paul Falloon, Kevin Falloon agus Sean Laverty agus clufi má intrein trúna
Agus go buchasle. Achtar dwachan seo. Agus leis na hurry ar fád Bank of Ireland. Agus le Féirscáil dwacha anot gur cuasaí pelle. Agus is slú bháil isteach. Cínta go méadach leanta beidir gaire tuaití ar fácar chócaí mádach. Agus Ceann Gluachlan caint fin chundé ar fad an sás go bhain siad Páirc. Agus a súilh méidir go mar cornel a gáil amárach tu sé péide beidir ceann éintrum agus ceann go gaire. Agus Cionnaith, Uachtaran, Cóirleola Ceann Gluachlan, Bronn Corn, Dr. Patrick McKenna, Captain Gaire, Séime Goigan na Slachtnéil. Agus a sin ardí ag Séime Goigan go háirdeachas le deire, bua Tiltte Cup in seo a bart na Lúthchleasa agus tuair sé dói an teatan tugan ar bheachtas fethe marine dionas Tír Eoghain tuair deire a illuminach Samála agus Tír Eoghain a taistil asbáile a gunne ras cumán agus well be Séime Goigan. Mar bhíonn sé go handúil iste mar lántasach agus fuair sé an cúil cicéad an trúna a chinnte beidir a chur ar bhór na NASA iad deire ach an scóir dearnach an seo ar fort na Lúthchleasa agus chun bhicin na grúteigh deire an grúteigh go compórteach acham faoire deire trí híineag Tír Eoghain hína cúig. Chuoine Goigan tar free, pass Love, Sathairn score, pass all in Shasta Spórt seo, Lúthchleasa score tá. Agus Niall Toner, Fearn Dahat Slary. Chabal years Mhacha to Love. Fáte go fear Huston sin Niall Liam Nugent ú sin Harn Sastan tinta go hálan. Ag séireach. Ag Murray, chéadíireacht ag Murray sa glufa seo. Ú an cúlí namsú for se cúlí glóte a gunne híróin sa géad chlufa a sin go hálan ar fad. Agus a seanta Brendan Rodgers ú cúil an Sean McGuigan. Oh, an Sábháil duchretin sin ag Benny Gallen. Sábháil duchretí. Seanta go pass Love Cluiche tú, seanta chúil tá sí. Oh, Sábháil ítach a dríist. Agus dug sí amach agus in ar clé. Tugann tre pass fad le Murray. Murray cúnú a Doire cúlí namsú a bhfuil. Agus a sin tinta ige. Well, tan tógan nach seo má. Tíh leis tá Devlin. Seanta teag Devlin. Leis a gitó gí sin Schult Harsin Sastan. Score das. Túsa Wadney. Geary. Mach fad am Shane. Ceann ceann chéan mú. Ceann is éascach an ceann sin go hálaí Harn. A chu fáte leis chun na híróin. Nis tá seanta cup. Seo McKernan stap cúil an seo. Tá cúil agus í bot. Nis seanta deire. Mach fad le Paul Cassidy. Bhain scóir sin Paul Cassidy. Oh, sin scóir inspráideach. Paul Cassidy fear lá. Fear mór. Crothú Coolbeg.
McGuigan, she's the law, Eska Pesca, August pass all in chin, oh, so well into Tintin, a shanton check there, cool and show, tall Doire cool like there, August in Clearty Kapanig, like Ushi McWilliam. Shanta come for score into and Jacob, 40 dash again. Which on cool in Amshut and past that, August in so cool, August shin shame or Humortas.